No mē, visi dzīni, mīgi kotleta laita, tas tu kā vaļā. Kas ten auto vai? Auto vai? Čeģi zemne? Drifty King, tulema näre. Panteras teeb vägi tegusid. Meie Martiniga oleme lihtsalt kaasse ohvrid seekord. Väiksed päkapikud on tõmmatud mingi jama sisse. Tahad sellest rääkida nüüd lähemalt või? Noh. Oota, ütlem selle kära, et endiselt selles videos see on juba erand, mees käis Audiga just sõitmas enne. Jah, me käisid Audiga sõitma samas, oli verel, emotsioon oli üleval, sõit tuli välja, särki värki. Ja siis läks kaks päeva mööda ja õssid ikka mingisuguse halli kotleti endale. BMW. Tegelikult järgmine päev. Noh, ainuke asi, mis selle Audiga kapi on see peaaegu see värv. Jah, ja see Audi vist on natukene siin tuttav ka ju, või see BMW. See BMW. Audi ninges vaata. Audi ja ninges, aga ikka ostis BMW või. Siin Panteras läsi mind lihtsalt niimoodi üle, et tahtsis lihtsalt Audiga peeneks lasta ja ütles, et see ei tööta, et sellega on keha sõita ka ja et ma olen ostanud ikka BMW või. Ma ei ole veel ei öelnud. Särkana ka siis sellest ära nüüd kohe. Siia tuleb BMW särk või vaata. Tulebki, selle pead tagasi andma mulle. Mul on BMW särkiga pakkuda. Jah. Kes tahab mörtsi, vampiira mörtsi kodulehelt saab osta, et oske ikkagi Margit Ruult siis BMW-d või Audit. Ja järgmine kord mõtle, kus ostad. Ei, no tegelikult oota, see Audi saaga ei ole läbi veel. See ei ole läbi veel või? Ma ei tea, ma olen solvunud nüüd natuke aega, ma pean selle peale mõtlema. No aga tule räägi oma BMW-st siis. Rattad on alt ära võetud juba, keegi on vedrud ära varastanud. Mis siin toimub? Kelle auto see on? Karli vana auto ju. See on Karli vana auto või? Karl Driftis. Vana auto, jah, on näit numbrid ka. Ühes elus ta oli siis oma esimeses nooruses, ta oli 2-liitrine rida 610 kilovatti või. Ja keegi on Karli käest selle ära ostnud, siis me nägime isegi seda autot raja peal sõitmas. Ja nüüd ta on ära swapitud 2.8 vastu. 2.8, jah. Ütle see mootori tüüp ka, Martin teab. M52P28TU. Ja mis sul on? Mul on tavaline see M52P28. Mul on kõvem mootor. Aga miks see sinu mootorist parem või halvem on? Selleta tavavaatajale ka. Ta on kahe vaanusega sisse lase, on teistmoodi drive-by-wire. Rohkem, ma ei tea, mingid asju veel kindlasti. Kilovatt on sama. Kilovatt on sama, see on see mingi saksa reegel vana. Need pandi kõik samasse kilovatti, mingi 142. Üks backupik pakib meil pakke seal, Mait kolistab seal tagatõustan. MTS-ist on nii palju tellimusi, et telliga kaupa, siis Mait saab pakkida poole ööni neid. Ja nii, ja mis see saab nüüd siis Panteras? Kas see on street legal nii-öelda reeglitele vastab pilve? Jah, ja sellega näed teed see aasta rajal. Siin võistlemas või? No jah, kui hästi läheb. Me see on juba tahvli täis kirjutanud. No nii, mis tahvli peal on? Martini BMW on digimuutunud Panteraseks või? Jaa, Panteras. Jaa, Panteras või? Jaa, jaa. Siuke nimene kiri või? 13 punkti või? Või 13 punkt on rajal või? See küll head ei tõota või? Sealt on paar punkti puudu mulle täna tundus juba. Jah, selle ei paarki kirjutamata. Aga ikkagi need on kõige peal. No sellised lood, aga miks sa selle vana, selle lilla maha müüsid siis, ostsid endale, no okei, see on 46, eelmine oli 36, miks see parem on? See on kere hea. Kere on hea või? Sellega, siit annab edasi minna. Siit annab edasi minna. Võibolla kuskile proosse või see mingi proosse. Kuule, õppige või sõitma kõigepealt, toogene striidikarikat koju kõigepealt ja siis hakkame prooste semi proosse. Kahe peal ikka midagi toome ju. Kahe peal, no tahaks see osta näha ikkagi striidikarikat siis kummagi käes. Proovime. Vahet jälle, kas 1-2-3 või võtate selle tiimivõidu 1-2 või? Seda. Mis etapil see ongi? Kulbilu? Mis see viimane etap on? Sinna... Superfinaalid või? Panteras läheb superfinaalis Audi ja Bemmiga või? Kahe autoga või? Ühega. Audiga. No vaatame, kui Audi korda saame. Audi ikka puterdab, et me peame jälile saama, mis seal viga on. Pihustik käisid kontrollis, aga nendega on kõik korras. Kuigi seal tuli mingit sodi välja ja aitka ta puterdab, me ei tea, mis seal viga on. Ma käisin sellega proovimas ka, te nägite seal Panterasi klippi lõpus, nägite, kuidas ma käisin illegaalsel võistusel kirendamas. Käis mu ka... Illegaalsel või legaalsel? Legaalsel. Ja meil on pakk saabund. Max Speeding Roads, kas see on see algaja driftimehe startipakett? Jaa. Max Speedingust. Tõmmatakse koil. No tõh, unboxing. Ma olen seda siin vaatanud, kaks päeva juba pole lahti teinud. Ei ole julgenud. Näpud sõgele. Aga mis sa pead, selles mõttes sa juba peaks teadma, mis seal kastis on. Ma olen seda näinud juba, eh? Aga te jah, sul peab parem välja see. No minge kaklema jälle nüüd. Oota, aga siin peaks üks lisapakett ka olema võibolla. Lisapakett ka veel. Max Speedingust saab siis koile. Need on põhimõtteliselt budget koilid drifti jaoks võibolla kõige mõistlikumad hinnakvaliteedi suhtes.
Ja. Et enam odavamat koili tegelikult ei saa. Mis nagu drifti sõidaks. Ja mis võibolla nagu töötaks mingil määral ka, ja. Neil on täitsa mingisugused mehed on sellega võitnud esikohti. Ja, ja Eesti street enamus street sõidab sellega. Üks naljaks asi, me käisime siin Ragnar Viinapuugest mingid juppe otsime, siis me vaatsime tema uuel BMW-l on tagama X-Speedingut. On see? Ja. Semi-pro autol. Nii et ja, selles mõttes, et ega siin koili maastikul ongi, X-Speeding on üks odavamate klassi omasid ja siin on veel igasuguseid erinevaid tootjaid, oho! Kollased ja valikud, lillad või roosad või? Miks ükka valike? Või sa ei saanudki valida, sulle lihtsalt saadeti või? Mul lihtsalt saadeti, jah. Karas tegi hea üllatus. No hea küll, jah. Et see on video on sponsored by X-Speeding, siis selles mõttes, et tegime Pandera seal väikse kingituse, sebisime seal koilid talle. Et starter pakett talle, et ta see eelmine oli tal nagu paat see kuradi 36, sellega oli nii jube sõita. Peegel käis mööda külgeri. No põhimõtteliselt ja ma sõitsin sellega isegi nagu, ta ka sõita sai, aga üldse on juodi, et kui sul oleks kolli tall on, siis see oleks nagu kolm korda paremini sõita osanud selle autoga. Tähend me saime endale ka selle koodi, Maxpeedingu kodulehelt saab koodiga vampiiroja. Iga üks neid koile ise tellida ja saab 17% lõus olla. Aga seal, kui saab kõigil toodetelt väikele koilid? Kõikidel toodetelt. Minge vaadaka Maxpeedingu lehti, seal on väga suur lai valik igasugust manti. Seal on 350 setile, ma vaatsin isegi need koilid olemas. Ja RX8 olid olemas isegi. Ja kepsu saab seal tugevamalt odavalt. Kepsu odavalt, jah. Ja neid, nendega sõidab ka väga palju isegi semipro autosid Maxpeedingu kepsudega. Nii et see on väga huvitavad asju. Panakse täna alla need koilid? Jah. Läheb testiks ka täna? Ei. Ei või? Ei jõua. Võibolla, aga äkki me selles videos jõuame testima või jõua või? Ma ei kujuta ette. Videos võibolla küll, aga päriselus mitte. Videos, kuidas või? Kui aga miks päriselus? No täna päriselus ei jõua. Täna jah ei jõua, aga selles episoodis te võibolla näete siis sõda autot driftimas või? Ma tahaks isegi sõna. Selle mõttes, et mina panen grilli sooja, mul on kõht tühi, mina BMW-sid näpi, mulle BMW-del näpud, mis on tömpsid, ei oska neid remontida. Mina hakkan grillima ja poisid hakkavad siis Panderas ja Martin hakkavad paigaldama koile. Sina hakkad mõni süüa tegema? Ja ma teen süüa, ma olen kokk täna. Mina olen neid ka juba paigaldanud mitu korda. Nii et vaatame, kuidas Panderas pildab. Ma võin ka tulla sul appi. Ei! Vaatame ka poti jälle ka, mis te sealt tegite või vaatame, seal ongi veel või? Mis siin toimub? Ossa poiss, see oli sees juba. RRS ja kool, see ei paindu läbi või? See ei paindu siin läbi. Hydrokas, see on parem kui eelmises jälle või? Ma ei teagi. See on täitsa laht. Ja iste ei vasta küll nõuetele, kuule. Sul peab olema ju mitte korv iste, kui tähendab reguleeritava seljadega, aga iste peab olema sul. Ma arvan, rallipood aitab äkki. Rallipood aitab või, ma ei tea, või stands või? Meil on siin valikud igasugust. Tähendsi hydrokas on sees see kõrvani. Kui sa turvakaare paned, siis sa võid panna siia selle istme jätta. Kuue punkti mõõd. Pollitava kaare või keevitada jätta. Veljed said ka kaasa või? Joo. Tutikate rehvidega või? Ole void as deal. Kas sa julged öelda palju maksis ka või? Kas sa eelmise müüsid räige kasumiga maha ja selle ostid selle raha eest või? No natsi ei puudu, aga põhimõtteliselt sama rahaga, mis selle sinis ostsin. Sama rahaga, 2 tonni natuke peale või? No ei, siin on juba. Kätske enne tehtud juba. Me siin enne sinu tulekut natuke näputasime. Reeglite järgi tegime karteri tuulutus, siit oli muidu üks voolik lihtsalt põhjalla lekkis õliselt ja siis tegime ka roolivõimuma ära. See pole veel vist reeglitus, aga tahetakse kohe panna. Okei. Okay. Nii et natuke läheb aega, et saaks võistelda sellega, trenni saab teha ju. Aga ees on juba mingi koil või? Ees on mingi koil, jah. Mingi Hiina koil. No, Maxpeedingu Hiina. Maxpeedingu need camberplateid on ja mingi jommi koil on, aga üks lekib minu arust kõrm. Ah, juba on pekkis. Ja tagavedrud võttis eelmine omanik ära. Eelmine omanik, meil mingid special vedrus siin ja neid kaasa ei antud. No vägev, no, hakkake pihta, siis ma olen panen grilli sooja.
Lauda ei ole siin. Reefide peal lõiku. Tuleb teha endale ise töölaud, kui lauda ei ole. Martin ja rehvid sobivad. On tellega kuumaks või? Lase soojaks, jah. Läheb paremini alle äkki. Oi, siit tuleb hea ribi, ma ütlen. See on juba valmis küpsetatud, mees räägid. See on eel küpsetatud, aga ma teen ta küpsetan päris valmis. Ma saan kõik kaua endale võtta. Grill sai liiga hea, siis kui kuum on varm siin. Vah, siit on pirrakas tükk ribi lihtsalt. Teeme võidume. Kas ma saan enne liha valmis või auto saab enne koilid alla? Koilid on all juba. No tagant, aga eestan ka veel. Hakka piduri klotsi. No, kas piduri klotsi jätta hiljem? Eelküpsetud lihaga ei saa võrrelda. Kus teil nüüd digi rääkis? No, mis koil see on? See on hübriide. See ülemine osa peaks Max Speeding omalema, see camber plate. Näed, siin on peal, jah? Max Speeding on peal juba omalema. Jah, ja see teine vist on mingi jomm. Hübriid. Nii et sul on tagavaraks ka koilid. Te võid striidis juvadi kangutama minna, et koile lendab, siis saad uued alla panna vahel. Võitlust ääle enne finaale. Enne finaale paned uued teised enne. Enne kui Martiniga tandem seda. Suured sõnad. Toon need uued siia nüüd. Tahaks näha. Kurat, ma pean oma liha vaatama minema. Te võidategi niimoodi. Marko vaatab seal. Marko vaatab liha või? Marko, too see kaamera siia. Kõrgus on paigas enam päeva või ei ole? Kas see preload on juba karbist välja võttes paigas jälle? Jah, peaks olema. Need on klikitavad ka või? Jah. Oh, mitu klikki teed, kuule, mis seadega sõidad ütle teistele ka? 16 klikki. Saladus. 16 klikki või? Kus on need vanad panid nüüd? Siin. Noh. Äkki siin on teise selle mõttes, et... Vedrutugevus. Vedrutugevus on teine äkki, ei tea. Paneme nad nii külge, ma arvan, et me ei näpiks preloodi üldse. Liiga madalaks jää. Jaa, aga seda on... Madal pemm taga vedu. See oli nii madal enne, et ei saanud tõstuki pealegi. Jaa. No nii, liiga madal ei ole ka hea. Nii, aga nüüd vaatame. Aga lähed laagna teile sõitma ka või? Madal pemm taga vedu. Ikka. Meil laagna teile siin lähedal. Mul on pemmil uued kummid. Aga seda... Seda ei saa kahte pidi just. Kuule, teil jäid need paigaldusvõtmed jäid sinna kasti. Ma tõin ära. Nende võtmetega pidid ära vahetama. See oli challenge. Üks on Martinil ja sulle. Lohkem tööriistu kasutada ei tööri. Õllesid avad bandeera seal. Oskab kommenteerida. See on täpselt. Siit tagant käib, näed niimoodi. Juhu! Nüüd ei saa öelda mulle, et mul on paad. Arvad või? Jaa. BMW-ks jääb ikkagi, see ei päästa. No see taha küll, jah, aga päämik ei ole paad. Mis nüüd on? Nüüd on vanker. Nüüd on skuuter või? Nüüd on skuuter. Kaater või? Kaater. Skuuter, skuuter, kaater. Vaatame, kui kõrgeks jätsid. Sa lõsid rehvi peale tõstnud kõp. Ma arvan, et liha on juba kõrgunud selle aja peale, kui te siin jaurasite. Ma vaatan, et grill tossab räigelt. Ma arvan, et lihadega on kõik. Ma unustasime ära need vahe peal. Tundub, et on päästetavad. Ma tõssin liha vahe peal kana peale. Et soojas oleks. Kurat, külma liha ei suuks pärast. Kuule, suht viik on mulle tundub. Viik on, jah. Loeme selle viigiks siis. Seal ratad veel alla vaja panna. Ja siis on tehtud. No tegelikult peab hakkama mõõtma natuke alles. Kõrgused. Paigaldatud on küll. Nurga kaalud lähevad ka paika. Me peame kaalud kuskilt ostama, ei saa mõnes. Ostame kaalud ja hakkame rentima. No vaatab ilus auto siin vahelduseks. Ma näitan ilusid autosid ka vahelduseks. Ja nimede kampaania on kapoti peal läbi saanud. Martin pani lukku selle üks päev. Nii et ei saa mind süüdistada, et miks nimesel enam kapoti peal ei saa.
See mees on süüdi. Aga selles toetust ikka jäävad meil. Toetust saab ikka jäävad, see on avatud, aga lihtsalt nime ei saa panna sinna, tõesti. Jah. Kõik on õige, juriidiliselt korrektne. Ma kaatsin 17 padruni või? Juba või? Need oli meil isegi mitte kõik varuga. Ja vaadake neid, no. Kohe näha, et need ei ole remondi vennad. Vaata seda venna kätne. Noh. Näitama kätne. See on normaalsed ju. Ega ma mingi siidikätti ole kindlad käed ja niimoodi tehakse tööd. Näite IT-mees ka kätte. Jah, sul on pöial. Me teeme nii vähe seda, et meil saavad käed beebi pehmeks jälle paari päevaga, aga sul on see mure tõesti. Ne? Ma näitan teile motoristi kätt. Vaata, kui puhas ja ilus see on. Ma nagu ei teeks ka autoremonti kunagi iga päev. Mitte mingi kõrredi ära mõrranud. Sa panid videole like'i või? Pange sellele videole like, siis jagage ja sheerige. Ja jah, kes maks mingi asja tahaks, minge vaadake neile kodulehe pealt, selle igasugust kraami. Ei, vaadake... Turbasid on ka seal. Need linkid on descriptionis, mis annavad õige sooduka juba kohe vist ja sealt saab koodiga, saab ka selle vampiira kupongi koodiga. Noh, raske töö oli nüüd memme koile vahetada, et ma olen ära teeninud saas lõki ja ühe joovooteri. Et las meed seal nokivad edasi. Mul on siin praad olemas. Tahate ka süüa või? Ei taha. Ma söön siis üksi. Ise teavad. Martin on tegelikult kameradega. Kõik on petu kaupe. Ma näen küll miks vesistava näo, kui sa saas lõkki võtad, anna mulle kaamera. Siis läbi selle väikse kaamera ekraani vaatsin juba. Pesid näpud puhtaks peaaegu või? Tadaa! No võid süüa, sest nende kättega võid juba süüa. Võtta siis ribi või kana. Kumb oled rohkem, kanamees või seamees? Ma olen ribimees rohkem. Ribimees ikka või? On muidugi õige valik. Nüüd saab tungi isegi alla panna. Isegi käpad mahuvad alla või? Enne oli low life. Enne pidin tungiga üle pühetust. Mine hüppa pagasnikus. Vaat, mis juhtub. Mis seadus? Sul on pehme või jälik? Käpa peale. Käpa peale kukub praegu, jah? Pehme on. Noh. Siis umb selle vastu peale. Kere jäigemaks, jah? Liiga pehme on, kere jäigemaks. Tahad grippi või tahad libedat? Võtan nüüd varemale. Nagu kinni. Kinni nagu, jah. Klõbistate nüüd, vaata katki klõbistate. Põhja. Põhja. No ja vaata, kus mis on teist moodi. On vahe sees. On vahe sees, jah. Oh! On ikka, päris jäigaks läks. Oot luuki küljest tõmme. Klõntsid vahetas. Klõntsin kõr. Nii palju olis tagapiduri klõtsidest järgi või? Kukusid ära või? See on kõik, mis oli. See on küpsis, see ära. Jah, aitäh. See on sisemine klõts, see pekkis, jah. Käima läheb ikka. Võtmes käivitub isegi. Kredi mees, ma ütlen, tegi mustad jutid maha siia. Ja tema ütles viimases videos, et tema külma mootoriga ei lase. Vana rullnok ikka laseb. No. Kes ütles, et külma mootoriga ise ta ketsi ei lase? See on ketsi laskmine ju. Ratas käis ringi. Kui vana sa oled? 63. Mis jätab siia musta jutte peale maal? Kas tõlud ka veel, suritsid välja ka niimoodi. No kuidas koil on? Käisid, sõitsid kilomeetri või? Aru, ei saa veel midagi, vara veel. No natuke ikka saab, ei saa. Aga Sumps käib ikka vastu maad. Aru, tunne. Vaata, kui madala profiiliga revid ka sulle. See on eesik mõõtlase või? Õige liidi mõõte? Ei ole. Üks on kiidu mõõte. Liiga väike. 205. 205, 45. Jah. Kõik kõige. Aga Sumps on väga kehvasti tehtud, vahendatud seal. Tule koha pealt on liiga alt toodud. Kui mööda laagna teed sõidad, siis sädemid pritsipad. Kui ma tonnid selle auto ära tõin, siis selle ajaga läks mingi pool senti toru või vähem kolm milli toru, kui siia jõudsime garaasil. See oli päris jube. Siin on isegi pidurid või need kütusetorud mööda maad lohisinud maad. BMW tõstubki vähel tagasi nagu naksti või? Ega ma olengi kuulnud ja aru saanud, et see on BMW naturaalne asend. Tõstubki vahel ja katki. Oot, tead, kui me seda BMW siia panema tahtsime hakata, mingi auto oli ees. Mis auto oli? Tõstubki vahel. Väike valge Nissan. Väike valge Nissan on see, mis on selja taga mul on või? Aga kas ta oli tõstubki vahel niisama pargitud või tal oli ikka käpa tal?
olgu käppad ja on tal. Ja kas ta läks käima nupust ja sõits kui ise? Me ei julgen proovida. Ja te lükkasite. No ega, jah, ega neid nuppude kautasid, sportautasid, ega te ei julgegi puutuda. Ega vanasti öeldi, et BMW vennade üksseisteid vastutuulesi tervita, aga BMW vennade sama asi, et tõkkel nad töökohas kokku saavad ikka. Töökohas ikka ei kohtuvad. Kuidas sul on suunatule kangi saad maha müüa panna eBay's kirja, et brand new või? Ja, või ja peeglid ka. Perli just. Perli just. No võt, eks siin BMW nalja võibki siin terve 20 minutit teha videot edasi, aga tõmbame otsad kokku või? Jah, siin kindlasti, aga... Et täna testi sõitu ikkagi ei näe, et me vist ajagraafikuselt ei jõua kuugilt, kõik rajad on kinni ja võistused tulevad jälle peale. Et mingi teine aeg päev jõuame trenni, siis vaatame, kuidas see paata aerutab. Ega see BMW ongi siuke siis, kui vaba aeg on, siis me sellega tegeleme, aga muidu... Muidu see on selline kolmanda, neljanda järguline teema. No kunagi ikka jõuab rajale. Ai seda kindlasti, jah. No, et see on üle kaal kõik, need peaks ära lõikama siit. Kondi peaks maha võtma. Kondi võtab maha. Kont on peal või? Jaa. Töötab ka või? Ei. Mõtlesin, miks te maha võtta Streeti Bill konditsioneeriga? Mul hea läks mõtle 3-3, ma olen unistasin sellest. Jaa, aga äkki saab purtsu sisse lasta, äkki hakkab tööle. Ei, siin on otsalt lahti. Ei usu. Aga midagi ei või ära võetada. Ma sõidan ise striiti sellega, kui 31 selle soovi on. No võt, siukaste lubadustega tõmmame siit video otsad kokku. Pange like, subscribe, kommenteerige. Pandera see BMW saaga episood number 1 vist siis ametlik nii öelda. Jah. Et tänusõnad võid öelda Max Speedingule. Absoluutselt, thanks teile. Ja linkid on all descriptionis. Saate ka Panderas eeskujule endale osta budget koilid nii öelda. Kes tahab ikkagi võita, siis peaks ikkagi mõtlema kallimate kollide peale, aga noh, startipaketina ikkagi käib küll. Aga kõik algab striidist ju. Kõik algab sellest, jah, et sa saad 5 korda autot ümber ehitada. Absoluutselt. Siis on uued sillad vaja või kõik moodi jutud. Kuled või? Inamu võitis Makita madaldusega sind. No hea küll, paame selle video kindli, siin läheb inetuks asi kätte ära.